Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Cem tamɣart lmerḥum Finina. Ad t-yerḥem Ṛebbi meskin. Amin. Neccin d ijj n jemɛiyya ntɛawan lwacun, iwdan i yemmuten ḥargen. Ay azyen-nneɣ i nṭawan neḥram, waǧi yemmut amenni waha. Zzay-s neṭṭef Ṛebbi lḥeqq, in ca Allah. Aɣ, ta d ijj n lbaraka tsekkam-t-id lǧemɛiyya-nneɣ. Ṭṭef u tsetḥa, qa ta tasɣart-in am cem am qa ɛunni yemmut ḥedd. Ɛafak. Wa d inem ixef, wa d lwajeb. عندي الخبر المحكمة طلقات البويفيران حيت ما لقاتش عليه شي دليل. معليش، غادي يوصلك واحد الفيديو، شوفو ولعب بيه معاه. Ta d lweqt i zi ɣa teffɣed zeg yirfa uxarriq i di tessifed ixef-nnem. Ucemma Yusra, tessned ila ma ucemma yegga uxarriq, labud ma ɣas qeṭṭu. Uca bda zzay-s, qa tɛeṭṭared ɛad. Min zi ɣa bdiɣ? Mani s ɣa bdiɣ? Mi d as ɣa iniɣ i Ṣaleḥ? Qa tessned min ɣa tegged. Ḍfar ur-nnem a Yusra. Ruḥ ɣar Yidir, ɛawed-as. Sexwa xas ur-nnem. Rexni netta mara tidet ixes i cem, akid-m ibedd. Yusra, ta d lweqt ad tirid d ixef-nnem. Aqc wa d ijj n programme ittcerraḥ-ak min yeɛnan piratage, yak? Isskan-ak timesrayin, u xas-ak tekrakit mux ma iga ca n lkod. Wali? Muhim, cek bda zzag-s, ɣar-it mliḥ. Mara ur tefhimed ci n tḥajet, aqay-d. Yalla, zeyyer. Tweḍḍar ay iǧǧi. Ḥra wa ur xedmet walu. Bwifiran ibla imar tiwra ɣa iwdan. Qa min dag-neɣ igga ɛad ur iqniɛ. Xarseɣ xedmeɣ trabandu zi Mriǧ. Imu xas ɣa tged di trabandu-ya? Ssufɣeɣ martat iwdan zi Mriǧ ar Blinsa. Ar uxni s ɣa k-ig Bwifiran muntif nican. Lla baba lla. Jjay qa nec ɣay min ɣa ggeɣ. Ḥuma a nexdem jmiɛ ixeṣṣ nessen ayaw-ya. Ssneɣ illa tessned xafi kulci. Maca nec ɛad wa xak ssineɣ walu. Cqan Yidir, zi Lḥusima, usiɣ-d ad ɣreɣ l'informatique. Baba d abeḥri, yemma temmut. Wa d Idir i tessnem marra, ɛibad Llah. Xseɣ ad ssneɣ Idir-nni d ak-innuffan. D ak-fhimeɣ. Aqc lḥaǧa wa di teɛjib. Tessagwad day. Mra ufiɣ a c-sseggdeɣ. Mra ufiɣ a c-nɣeɣ qaɛ. Maca lla. Wa ǧi wazemma. Minzi cek tcehdeḍ xafi. Ṣafi, nhar-a ma tenniḍ walu. Ssneɣ id irni dak innuffan. Ssneɣ illa din iwdan awarnac. Din iwdan awarnac ssexdamen cek. Ura nitni nnuffan. D manaya i d iyi-yejjin ad ac-d-raɣiɣ. Bravo ɣak. Bɣiɣ qa beɛda qa Bu Firan i k-tusi. Ifiran-inu k-tetten uyac. Am wa ixs ad tinid. Maɛlic. Ra ɣar ḥaǧa menni ḥafi. Ijj ɣi tnayen n twaratin, Allah iqber. Allah iqber a lḥaǧ. U bravo ɣak, twala nḍen xafi tessned kulci. Aqi, ssuter. Mani teǧǧid? Ḥdajeɣ cek, xseɣ a c-ẓaɣ. Melmi? Waxa. Waxa. Wa ɣak bu lweqt. Bayen illa ca n lḥaǧt muhimma. Nhar-a ma sɛeṭṭaɣ c. Rxedmet i kid ɣa heggent tamezwarut d Ḥuriya. Ixeṣṣa wa xas tesriɣ ssa d usawen. Wa ǧi bu mayza ɣa tfekk tamesrayt a lḥaǧ. Cek amxum briɣ ak wa ǧi bu d Ḥuriya. Cek amxum briɣ ak d mmi-k. Mmi-k ihrek, mara iqqim amenna dik ca n tḥaǧt deg ixef-ines. Iwa ad as-tnazleɣ cciki. Ad tnazlem ya wa. Xza a lḥaǧ. Ula mci n twaratin, txeṣṣ ad yax ufiru. Kta u kta mara yexḍa. Wa c-fhimeɣ min xsed ad tinid. Ḥuriya d Cafiq, nci ɣa iṣerḥen jar-asen. Cek ad txzad Ɛli, ad as-tekced agri-ines, ad as-tanid cway kta. Tenni lǧinaya qqan-as liḥtijaz. U mara nanit ɣa vidyu-nni n farmasiya d min das-imsan i Ḥuriya, ad tṣakka tlata n lǧinayat: liḥtijaz, lixtiṭaf d liɣtiṣab. U mani nefs cḥal d-itawi di lḥebs. Cek ma yuɣ-c-id ad akid txedmed, neɣ yuɣ-c-id ad tesnaɣed? Min i tafem? Ad nẓer ma ɣas ɣa ngi manaya xum as naf ci n lḥel, niɣ ad traǧi taṭaḥt n lmeḥkama ɣa tennaɣ. Netta nec ur c-ssineɣ. Qqan-ayi Jabir. Jabir. Uma-s n Silya. Tuɣa iɛawed-ayi x akidir-inu. Ixdem-it gi ca n leɛqel neɣ walu? Aqa-yi mliḥ, itɛawan-ayi ɛezzi Idir. Nec d ɛziz-ic amjahed. Baba-s. Qut tifem-aneɣ x ɛziz Muḥend. Aqa c-iɣwa cciṭan, ca n nnhar ad tɛawed ad teẓwid. Cwayt n tzemmar tebda amcan n Ccix Muḥend. Waxxa ccɣel iqseḥ, maɛlic ṣber. Ɣak rḥeqq. Aqa teggeɣ tizemmar-inu. U itɛawan-ayi ɛawed ɛizzi Idir. I min da txeddmed? Aqqa cwanita d D ijj n programme iccen Ayt Ɛiza Idir, aqa xeddmex xas. Mliḥ. Cqa ferrɣex cwiṭ i manaya. Kkar ad raḥex ad ggex ijj n lkas n watay. Waxxa. Atay texs-t s nneɛneɛ niɣ cciba? Cciba. Cciba. Iɛjeb-ayi lḥal. Teɛjeb-ayi lfikra. Ad d-tewred ad tɣenjed, ad tawid tinɛacin s ḍhra. Cem min da ittased, ad am-rẓmex ijj n compte g YouTube, ad am-gex lichar ɛla ḥsabi. Maca cem sak ad musikat tiṣebḥanin. Ɛafak aṭas. Qa twarid baba meskin. Walu ur ixeddem. Ig ma yegg afus-ines, ittas-d wenni itbelleɛ-as kulci. Tgid mliḥ tedkard baba-m d ssiyed-nni. Maɣ ur txezza ci ɣa manaya ccan tiṭ nniḍen? Mu xas? Ruxa min imsan qa imsa. Wa d lwaqiɛ. Maca cem tudert-inem texs-a sut n ticida. Cafiq qa itexs-i cem. U manaya qa yeḍha. Qa yusi-d ta ɣa yetmenɣa akidi. Ur ssa min inwaqqeɛ. Quǧǧi mi zik-s ɣa tawi lmeḥkama. Qa twarid ɣas aṭas ifiran. Wa ɛawed ur din bu ci n ddalil imɣa contre-ines. Min texsed ad tinid? Zud ad mḥix kulci min dagi yegga. Liɣtiṣab, lixtiṭaf, u d lḥebs s ṣṣdara ɛad. Maci ad temḥid. Ad tettud. Ki lastima. U ɣa min ɣa deg illa tettud. Mara texsed ad tedda tudert-inem zi ssa ɣa zzat. Yak. Amya i tennid. Iwa dommage. Ammas ira teɣri ad tfekkred amya. Maca normal. Ammas ad tacid mizi tacix. La Ḥuriya. Ssneɣ mliḥ mizi takid. Maca dommage x tudert-nni ticcen bu lfurṣa n xḍa. Iwa qa nec ɛemmas ad ɛicex tudert n ddeǧ. Mɣa nniɣ-am ad tirid tamedrurt. I min ixs ad yili wawar-inek? Bnadem-nni ad ixeddes. U ad ixeddes qaɛ min iga. Mux iga rexlaṣ-a? Ad as-yerr tinɛacin i baba-m. Ad as-ikkec ura d ṛasmal mizi ɣa yeg ci n ttijara. Iwa, ini-c. Ak a tinid ci n ttaɛwiḍat, wah? La, ssneɣ. Ad as-iseɣ taddart i Cafiq. Ad as-ikkec ura d tinɛacin mizi ɣa yeg lmusteqbal-ines cem d netta. Cuf a Idir. Cafiq ixess-as ad iraḥ ad yegdu ixef-ines d amezgaru. U nec ɛawed. Ḥuriya, rux ur qa walu. Cem fekkar mliḥ g min d am-qqareɣ. Hola. Hola. Cḥal ɣa neqqim nec ntḥemmar ura, ha? Ma ɣa ntekk fus g fus, awi-d min tessned ad awiɣ min ssneɣ. Ad nsmun ṛṛay-nneɣ. I min da ɣa yejjen ad tiqqeɣ min teqqared a mmu? Nec rɛahd-iw a yawi. Rɛahd d awar wa. Wa yeqqim ḥedd itegg zzay-s ur yettiqqa day-s. A sidi, ak ttiqqeɣ nnit. Nec ad awiɣ iḥarragen, cek tebbaḍ taɣramt. Kulci ad t-ggeɣ nnit. Illa umkarru ixess ad tawi tasɣatin. Bac ad k-jeggeɣ min da teqqared a mmu, ixess ad ssneɣ min teɛnid. Ura d nec. Nec Ḥamid Lqecṭi. Baba d yemma mmuten di laksida. Nec tuɣa ikkisen d ameẓyan. Maca nec ur d-yemsaɛ walu. Ass-nni, bdiɣ ddreɣ ak ḥenna. U mi temmut ḥenna, ǧǧiɣ min wa ggiɣ, keyyfeɣ, swiɣ, ɣelliɣ, ṭṭseɣ di berra. Armi d ijj n wass. Semḥ-ayi a xali. Semḥ-ayi a xali, semḥ-ayi. Semḥ-ayi a xali, lerḥem lwaldin, semḥ-ayi. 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 Ad tegged min d ac-iniɣ? Ad ggeɣ min texsed a xali. Cek kid txedmed. Cek xedmeɣ wa a xali. Zeg wass-nni yufa bu ifiran. Ass-nni tuɣa wa ixeṣṣa kis walu. Maca uciɣ akis wa ixeṣṣ bu ad ggeɣ labas. Wa qqimeɣ rebda ad ḥemmareɣ ɣas. Subḥan Llah, temcabahem. Am netta am uma-s. Zeg wami ɛeqreɣ ixef-inu ma ɣa teg xiriya. Nnan-i qa nufa icc g uqedduḥ n basura. Ira tɛeqqareɣ xsara ḥit as-d-iniɣ ẓẓageɣ iḥenjiren-nni dinni ḥeṭṭaten. Ḥusin! Ḥusin! Mamec teǧǧid, mliḥ? Mliḥ. Kic xac ṣṣaraḥ. Ki taḥeḍ? Wah. Yalla. Zi ssenni wa akis xedmeɣ. Dewreɣ teggeɣ qaɛ min ixeṣṣ. Gamiɣ akis ggeɣ ra taddart mi ɣa zedɣeɣ. Ira yemɛeqqed ra taḥ netta texseɣ gama as-iniɣ qa texseɣ cem. Zeɛma qa txeddem akis, inna kra netta yabbaṭ am iǧǧis. Baṭ iḥarrek. Aqi. Tura ixeṣṣ ad tinid ca n lḥajet. Idir. Ixeṣṣ cem wagi? Maɣ, wi c-t-innan? Maci. Illa ca n yijjen way texsi tella mec idis n ṣṣaraḥ ɣa ncu. La. Maci ssen la waǧeɣ bu di ǧic. Cem ticma. Uǧi bu mani yuha. Iɣza ura d kamira n tedda-nnec. Issen illa ɛemmas uɣac d-usiɣ dinni. Maca 100 di 100, issen ca n lḥajet nneɣni. Cuf a Yusra. Ma texsi cem nican, ɛemmas ad am-yesmeḥ. Tesrid, waxxa ɣa yili baba min ma yeɛna. Maci x manaya. X rxedmet. Tafuyt tiqica. Maɛlic. Maɛlic a Yusra. Gid min xam. Ɛawed azem ma tewḍa ij n lḥajet deg umur n liqeɛ. Imen ɣa rxu. Am rebda wa. Ɛad xemc ccɣel. Ma igged? Ɣadi Ḥusin nni ɣar idis. Sitsen finni anda ɣa yiri lexwan-is. Nec d lpatṛun, 50 d tmeqqrant. Qa yusi-d. Qa ḥda jjic. Cem qa-c mliḥ? Ɛafak. Heb. Hak-ac lḥenǧar-nni. Twala ɣir xmi tečča isem-nneɣ Idir. Ruḥ qaɛ tɛawnet. Imɣaren iqseḥ ccmeɛ-nsent. Yalla, ruḥ. Isteqqa. Kesni. Kesni. Min ɣa am-d-ig uɛeddis-nni, s-d-iwḍen nhar rxu. Nhar ma ggiɣ fell-am deg nniq herceɣ, qed metti, qed ikul mi xarriq-nni. Zid kid ɣur-i. Ijj xak tɣamaḍ qa therc. Ewc xaf, ewc xaf. Cek leḥsab-nnec ɛad wa ikemmel akid-i. Si Ṣaleḥ, tamɣart wellah illa therc. Mi zi tessen illa therc, ha? Kker mecmiɛ. Tra ɣid meskin awiɣ-as ddwa. Mi ma tennid? Ha? Staɣ lfuṣuḥ ma tged mar ma teqsed. La. Tuɣ di ṣraḥ lquzma ṣṣbeḥ. U ɛawed tameddit cek tuɣ cek di taddart. Sed ɣari. Sed ɣari mliḥ min da c-iniɣ. Twala min ɣas nqɛed 10 ad tiri neɣdir. أقسم بالله العلي العظيم. Yeḥma ggiɣ-as s ufus neɣ yisem. Iḥarreg nniq awjdan. Ur a-nn-ssujdeɣ taɣerrabut. U iwiɣ-tt ɣa ijj n playqa wa ɣas itiḥ ḥedd. Maca Lḥusayn, mrɣiɣ s cway n ṣṣaf. Ḥamid, kul aṭa kis msefhameɣ nnit. Ad aneɣ-tent-issiweḍ ar playa. Cek ɛad ra abrid wa. Twarid a Lḥusayn-nneɣ mara ipuẓa ubyaxi. Bi leḥḥuma nekk labas. Ad nɣiɣ s ijjen am Idir, bac wa nweṭṭi bu deg ufayu n Ṣaleḥ d bu ifiran-nsen. Nican. Lfihma n l'informatique d piratage ineffeɛ rexdayem am tina. Nniɣ-ak? Ma ur nessiwil ag Idir-nni. Ucca Lḥusayn-nneɣ wa da yestiqqiq ca, wa yestiqqiq ca, wa yestiqqiq ca. Maca qa yejhed. Ixeṣṣ ad zik-s neḥḍa ixef-nneɣ. Niɣ ad nẓer mux as-ɣa-neg ad t-nessekk. Zi ssenni ad nemseḥ mani-aɣ wawmaten. Bas, ḥeqq teɛjibed ayi a ṣaḥbi. Wa senneṭ ad ac-iniɣ. Necc ad kkeɣ min xafi, u ssneɣ mamec ɣa kkeɣ ad ten-sresqeɣ. Ta d lfurṣa-nnec a Jabir. Zeɛm, ɣamar. Marra tizemmar-nnec ad teffɣed zi lazma di teǧǧid. Idir, ihun xak ad teɣdar. Tacikci n ufus-nnes, ur neggar as-tzeɛfed. Wa tfekkar di ḥedd a Jabir. Fekkar g ixef-nnec. D utcmac. Ca nneɣni k-s iḥejjar ɣirin. Jabir? Oui. Ɛad wa teṭṭiseḍ? Mazal. Xeddmeɣ g ijj n programme iccen ayt Ɛizi Idir. Uca ixeṣṣ ad ḥefḍeɣ ḍaruri manaya. Ḥeqqa min kis teggid ami ɣas truḥed? Walu, iccen ay programme wa uca qa tkemmel xas lxedmt rexxu. Ih, iwa isteqsa-c xaneɣ? I xafi? Melmi ɣa d-yesteqsa xan? Muhim, xmi ɣas ɣa traḥeḍ, ini-t, ma ḥedd ac-saɛfeɣ. Waxxa. Iḍaɛ ar jahennem. Zeɛma diri tiqi min d as-tennid. Ṣaleḥ yessen kulci. U 100 di 100 ad yiri d Idir i d as-t-iɛawden. Ima ɣa min zi yessen lla ixeṣṣ ac-m-yawi, mri waǧi d Idir i d as-t-innan. La a Yusra, aqa tṣeḥḥeḍ lɣalaṭ s lɣalaṭ. Ruḥ ɣa Idir ɛawed-as kulci. Lli liha liha. Qa mamec ma yegga netta ula Ṣaleḥ ɣa nečču. Nawal, qmic nekkes llaymun taṣebḥt. Mi sayḥ lḥaṣel. Ɛafak a Meẓyan, ɛafak. Nawal, ma nexs mra mqɛed disa di ṣṣerba, s ass-a nexra, ad nkemmel tudert-nneɣ. Donc, necc xseɣ cem aṭṭas. Zeɛma cem weḥd-m qa. Twarid amcum uɣ-nn cem mamec igga. Wa izmar ad nɛic tudart-nneɣ mamec nexs. Mara texsed mmi-tneɣ niɣ d iǧǧi-tneɣ ad irin mliḥ, ad ɛicen jar-aneɣ. Siwel a Nawal. Neccin.